Gumid na fihe day. Bhí lagar spreide ceannal tír an bhaidín bra a dhealaí in níige dégus a séideag. Bhí sé man lé agus bhí sé doratha sealach ahan rud. Nuair a tháinig an rialtas nuas a tíorstát a gcuacht, bhí sé omláin thú comadach le rialtas na Bratainne. Tá na méneachmí a gcónaí nearmhiseach, agus bí níos mó faite arú roimh chuacht an lech dibre na mar a bhí roimh an teanthír an tacht. Teirlíonn reibhláid na íonn siúd gan talú na úineacht amach, ach an taon tharú tar a reibhláid a gcónaí na go gurtar méneachme nua a gcuacht. Ba léirdú go mhairm gáil a mantra de ríist chun fullint na gashuiite a thuirt an sálas. Cinál fred réabhlóid sa bhí sa Saorstát dar leis, agus bhí sé gníomhachs na fihidaí le glóiseacht a poblachta a gcéar a freagra sin a gcéar cinál glóiseacht nó réabhlóideach. Politically, the Free State was in the saddle, the Republicans had lost, the IRA was in irrelevance, and Potter saw getting behind the campaign against the land annuities as a way of making republicanism relevant again. There are neighbours among you who can't pay and are threatened by the bailiff. Now these rents are unjust, actually illegal, and a rent to a foreign crown. Ag deire na níomhhíse déag agus ag tús na féomhhíse, airthú únéireacht na talún, ó na tíornaí talún go dtí na fermóirí in éireann. Agus chur rialtas na Bratainne airgid ar fáil go dárlach sé seo. Nis bhín tairgid sin le néach aráis ag na fermóirí. Bhí litricha tíocht i gceantar ó dána le hain i duna chuirsís ar na héiciochtaí a bheith le duine ag na fermóirí agus bhí siad trína chéile faoi seo. If we all stick together, nobody will pay. Bhí daoine dultú na blianachtaí seo íag ar gá thós, chuid acab maiall nach raibh an tairgid acab le níag, chuid eile maiall nar chhlaig siad le ceart heasanna na blianachtaí seo éiliú. Bhéad an feachtas, bhéad an agóidíocht timpeanna tíre agus chríochna sé le cogadh achtamíochta idir éire agus an bhreatain san tréchadaí nuair a dúilta deviléir an tairgid a cheolda trasna go mreatain. This huge campaign arose out of a simple act of opportunism on Peadar O'Donnell's part. I will do whatever I can. Dinis Peadar scéalda fa blian 93 dá agus bhí gachéad agus 30 buachailí agus Cailíní an seoigh an stáisiún. Bhí siad ar a mala go dtí an Albain a dul ag buint na Brétaí. Tatí hócar sa bheirt orthu. Nar a tháinig an tréan an seo, bhí sí lán go doras. Bhí chuid uair sagart agus lot gró, agus ní raibh éana áit fa chuine na buachailí agus na Cailíní. A fuair siad wagons círi agus chuir siad na buachailí agus na Cailíní isteachar na wagons fa chuine ainmhíthe agus chuir sin farag agus saona séir. Síl na scláíachta a bhí gceist an sin, agus ag Peadar O'Donnell cén tráthil a bhí ar. Níor cuireadh feos ar bí ar coinne lethe na nibrithe sin go dtí go raibh baint ag Peadar O'Donnell déis dúir sé mar deire. Go raibh a Peadar O'Donnell agus ceart a daoine ach nach mronfaí iad sin scán ar ghaoine. Go gaith fé treidir hon, go gaith agóidíat a dhéanam ar son. Agus bhí sé gcónaí a lorg agus a cuairtú an utópia seo a chorthú gachrod a gceart agus ina mé gatainne chortham. Bhí sé ag géirí an factas a áil ag deire a chorthú árthú ar héal na hÉireann. Ní hílim go bhfuair sé an factas ceart riamh.
Ceann na leorthaíos coscarí a taig Peadar Donald na adragiúil. Fáil sé bhééis sin ag dearann na bhícheide agus deir sé gur bhainne sé athar an scéal. Thuairis go bhí an Irish Independent thart an bhliain 24. Faoi chláán a bhfuair chuid an chláán bás ar an ábhar mar an fuair sé bás le hácras. The point isn't to make you cry, the point is to make you think. You know, I don't want you to sympathise with these characters. I don't want you to feel all these emotions. I mean, there is a sense of fatalism, and they're doomed because of the world which is around them, which is bigger than they are. I mean, that's tragic, and tragedy isn't about emotion. What O'Donnell tries to make it about is to say, OK, it's inevitable in the current circumstances of the world for these people, but maybe it wouldn't be inevitable if we changed that world. And what he's really writing about, beyond the description of a tragedy befalling a family, he's talking about the failure of independent Ireland. These people wouldn't have died if the British had still been here. He wanted to make that very dark point. If you like, Adri Ghoul is a celebration of failure. An fuinneamh agus an bhrí agus an trodíocht. Bhí sin aige agus rud é sin atá teastal a gcónaí ar an eitiigh le daoine atá gur rudaí ó bhaint amach catha an cinál sin fuinneamh a bheith acu agus ar an meallach sin Peadar Donalds na fihisís na tríchosaí is duine an mhaid sin. Ach an cinál an obair bháil de réir a chéile a chuir an slúiseachtaí ar bun agus a chuineann sa a gholíd I méadú go máil. Ní bhíonn an rud barráha le O'Donnell. You can look at all the contradictions and maybe, you know, he was a political failure, but I think he didn't fail in his primary task of trying to draw attention to the injustices and the poverty and the exploitation that were very much part of Irish rural society.